mae'r dydd mawr wedi cyrraedd heddi, le mae'r pedwar yn cael y cyfle ar fraint I ganu ar lwyfan Neu a Dewi Sant gyda Joe McElderry. Dwi bach nerfus ond yn gyffroes iawn I weld sut maen nhw'n ymateb a hefyd I weld sut maen nhw'n swnio fel uned fel pedwarawr gyda'i gilydd. Ond dyw pethau ddim wastad yn rhwydd I gantorion ac ar ôl i'r pedwar ymarfer neswn dorma, ar ddiwrnod y perfformiad mae yna newid yn y darn a byddan nhw nawr yn perfformio Canto Della Terra. Cyn hir, mae'n dod yn amlwg fod James yn cael problemau mawr yn harmoneiddio gyda'r tri arall. Problem enfawr yw fod dim cliw gyda James sut mae harmoneiddio o gwbl. Dwi'n gyfarwydd harmoneiddio, dim ond canu fel y main man yn dweud. Mae'n handod I deuddeg, mae cynno a wedi mewn arfer. Allu dde ddim ymlaen y canu fel la. Lle ddim. Sa'n gallu gweld yn gwella rhwng nawr a marfer yn Neu a Dewi Sant. Ti, be ti'n meddwl? Achos bod ti ddim yn gyfarwydd â harmoniso, dweud, simple fact. Os ti'n neud y fe'n dy hunan, fel ti'n gweud, cico Joe mas y ffordd. Ie. Oed ti'n meddwl os ti ddy ben y fe? Dwi wedi gorfod gwneud penderfyniad eitha sydyn mewn ffordd, achos oedd James just ddim yn gallu dal I nodyn. A fi'n gweithio lot gyda corau ac yn gwybod os mae pobl yn mynd I allu cael nodyn neu brawddeg neu bydo, a just ddim ffordd oedd e'n mynd I allu mynd ar y llwyfan. Os nag oedd yn gallu gwneud e fan hyn a dal I harmoni gos ymle fan hyn mewn stafell heb neb yma, dim ffordd oedd e'n mynd I allu gwneud e. A hefyd risgo bod y tri arall yn swnio'n wael, achos oedd e'n rhoi nhw off yn bach, achos oedd e'n just ffili dal I nodi yna. Felly fi wedi gorfod wneud y penderfyniad really anodd o weithio fe bod e ddim yn mynd I allu perfformio. Wel, rwy'n teimlo'n mor frustrated ar y foment. Fi'n gwybod o fi'n mynd I struggle gyda hyn. Os fi heb, fi jyst yn ymarfer canu'r tŵn pan fi'n canu cneuon. Fi erioed wedi canu gyda cor o'r blaen, so fi'n teimlo'n eitha anodd. So, ie, fi'n teimlo'n really gutted I ddweud y gwir. Wel, dyma ni yn Neu a Dewi Sant Caerdydd ar gyfer y gyngerdd fawr, cyngerdd Joe McElderry. Ac mae'n ddiwrnod mawr hefyd I Lisa, Rhiannon a Tristan. Achos nid yn unig maen nhw'n cael y cyfle I berfformio gyda'r dyn I hun ar y llwyfan yma heno, ond maen nhw'n mynd I ganu gyda'i gilydd am y tro cyntaf erioed. Dath Joe McElderry sylw'r cyhoedd ar ôl ennill X Factor yn 2009. Ond mae mwy o lwyddiant wedi dod i'w ran ar ôl ennill pop star to opera star yn 2011. Ac yn sgil hynny, ennill cytundeb recordio. Cyn y perfformiad yn Neu a Dewi Sant, mae yna amser felly am yma. Joe, welcome to Wales. Croeso. Croeso. Yeah. Thank you very much. Hey, is it the first time that you've sung in Wales? This is the first time on my own solo tour. I've been here, I came with the X Factor tour. We did 2 weeks in Cardiff before. And they're always an amazing crowd, so I'm looking forward to tonight. And it's going to be fun. It's going to be fun having the guys on stage as well. I know. They are probably pooping in their pants, actually. Because it's a big thing, you know. Yeah, well, I spent a bit of time with them in the sound check, and they seemed pretty calm. I was like, are you nervous? They were like, no, we're quite excited. And I think we spent a lot of time making sure their sound and everything was all right and rehearsing it. So they should be okay. They've had plenty of practice. And, you know, if this is what they want to do, this is an ideal platform. You just go on that stage and just be able to perform to everybody, and the audience will be lovely. Have a great time in Cardiff tonight. I will do. Diolch I ti. Diolch I ti. Yeah. Dwi di bod yn meddwl am y peth, a chynbod I ni'n cymryd yn ganiataol yng Nghymru bod pob un rhyw benneu gilydd wedi canu mewn cor ac yn gallu harmoneiddio, ond y gwir yw
yw James erioed wedi wneud. Mae'n rhywbeth hollol newydd iddo fe. Mae'n halaf i feddwl am pan o'n i'n dysgu bach corals, chymor canu'r soprano, alto, tenor, bass. O'n i yn methu clywed unrhyw ran arall heb lawer alaw pan o'n i'n ifanc. Felly mae'r rhaid dysgu ac hyfforddi'r glist. Pwy sy'r fai gwedwch? Falle'n troddodiad ni sy'n dechrau gadael pethau i fynd? Mae James yn teimlo'n ofnadw yn peth, ond dwi ddim ar fai. Tasa fe di bod yn soprano heddi, bydde fe di morio hi. Ie, meddylwch am y peth. Siwr a fi? Ai, gwrt. Gwrt? Gwrt? Beth oedd e fel? Achos rhaid i gwrdd fe to? Chi wedi dysgu Cymraeg fe? Do. Sa'n ma'n gwybod beth oedd ti wedi dysgu fe? Ond oedd e weld fel llwyth amser gyda fe i chi a stwff yn dod e? O, oedd e'n rili neis. Oedd e'n check up yn un o cage yn amser. Oedd just yn ymwneud difa yn gofyn ni'n ato beth e trwy'r amser. Wel, ar hyn y bryd, chi'n eitha cam ar hyn y bryd, o'n i'n synnu pa mor cam o'ch chi, ond oedd yn neud yn wag bryd ni. Ie, y tro nesaf byddan nhw'n perfformio'r gan, fe fyddan nhw o flan milodd o bobl. Na'r tefais, sy'n sbel ydych chi fynd? Mae'n agos hau. Ydy? Chi'n barod e? Ie. Os na ni'n barod nawr, mae'n iwi. Mae'n eich un edrych yn bictio, mae'n eich gyd yn stunning. O brand yn i mewn. Gwbeth o fe ddim yn canu fe brad ysaf. Na'r de, a dy'r lleisiau yn barach, chi wedi trwy bod eisiau un gof bach yna, chi'n gwybod y geiriau? Ie, un gof bach yna. Un gof bach yna. Gwaed o gwesta terra. Wyn, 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 gwaed o Now, as you know, Wales is the land of the song, and and I would like to introduce to you three young finalists that have been shortlisted by Decca Records for the Voice of Wales. So please give them a warm welcome, and they're going to sing Canto Della Terra with me. This is Canto Della Terra. I hope you enjoy it. So, amore che ho e te, forse stiamo insieme solo qualche istante. Ar ôl hir ymaros, mae'r foment fawr wedi cyrraedd i'r cantorion. Fyna, achos y tipyn o'n sydych chi aros cyn bod chi'n canu. O'n i'n John actually. Yeah. O'n i'n fath wneud achos fel yr initial, oh my gosh, nerves a stuff, oedd amser i just like that. Amser i setlo, e? Yeah. A beth oedd yn teimlo fel i gael band diol chi? Mae'n rhaid bod chi'n teimlo no. Sa'i fe ni chi'n cael mwy na piano. Na. Cael band llawn fel awen a buzz. Oedd e, oedd hwnna'n un o'r pethau gorau ti fe? Definitely. Oedd y cafio ti'n oedd e, trwy ddo. Chi wedi wneud i? Da iawn, lan y cam nesaf o'r wes. Ie. Grwp hug, Beyoncé. Ie, eisoes.
mae'r perfformiad byw llwyddiannus o flan milodd o bobl drosodd. Y cam nesaf i'r pedwar nawr yw recordio traciau demo yn y stiwdio yn Llundain. Wales is the land of the song. And I would like to introduce to you three young finalists that have been shortlisted by Decca Records for the Voice of Wales. So please give them a warm welcome and they're going to sing Canto Della Terra with me. So amore che ho idee, forse stiamo insieme, solo qualche istante.